Tungan social media ki maru oiba e-paw khara miyam da share tawjage January 22 da Lup Amana Qnet ki maramda thijin biduna ngasi puthokiba asum aran ki warol adubu Qnet Victim Association na pen da phongdorakle ngasi kaksing da pangthokiba pawmi singa unaba amada association asigi member amana phongdorokibagi matungina Lup ki wail adubu victim oihoriba kaya gi makedagi pen da kaya ga loinena akan mumong da condemn tawjari haina thamlakle victim ki interest ama phaw yengbidana site ama khaki wari targa lawkhiba manba warep aduna victim kaya gi sida lu kokpada len taba haibatu ohenle haina thamlakle asumba wail pibi naba Lup asina sangsin birakpa khongthang asibudi yamna awangba thakta ikai khumnajari maikai kaya dagi kholaw kaya lauduna law court kaya na thingjinbi khirba process policy lahenba manba mongda sandokliba scam enforcement department na phawba athingba thambadagi Bangalore da laiba Qnet ki warehouse 2023 dagi size tawkhirba adugumba company oiriba consumer affairs cooperate amadi tungan ba state kaya gi court kaya amadi police department kaya na athingba thamkhirba scam asibu yamna laiba mongda refund policy amadi process policy lai haina haijilaga Lup asibu lana lamjing laga waroisin ba tahan ki ba sidi yamna laibak thibani haina association laujai amadi athubu matamda ikai khumnajiriba Lup asina re-investigation tawbiduna victim amadi culprit sing asigi phamina bagi room ama pibiraga asum aran thidopagi tanja adu pibiu haina association gi maikedagi haijari refund policy da base tawraga waroisin pikhiba asimakti victim singi right matpani haina association laujai maramdi refund window open tawringai da refund apply tawkhiba hojik power refund laktriba victim kayani lairiba makhoi sing asina kanada amuk wakat kani Masi tanatana Qnet register tawre hairaga register tawdabida paisa lauthok pikraba victim sing asigi wakadasina kadom da wakat kani asikomba amotpa kayana thallaba Qnet Manipur police amadi law kayana athingba thamliba Qnet asibu yamna tenba matamda waroisin ama irai laina pirakliba asi karamba mongda yasinaribano haibasisu lebak miyamda phongdokpiyo aduga culprit ama phawba yawdana yasinariba case asina karamba makhalgi case oibano haibasisu association asina haijari lebak miyam amadi victim kayada samamnaba ama pokhaliba asisu ikai khumnajariba Lup asina kokhan birakani haibagi asetpa thajaba asisu association Lup asidagi asa tawjari haina thamlakle Supreme Court na phawba scam ni haina address tawraba Qnet asibu irai laiba online based business ni hairaga irai line waroisin ama pirakhibasi yamna laibak thibani amadi Lup ki side gi re-investigation tawhanjaninggi apambasu phongdorokhi haina thamlakle